Kuv mus thaij taj laj, thaij cov neeg coob coob rau nej saib na, tab sis kuv mus saib kuv mus tau lig lawm, tsam no lig lawm ntshe tsis tshua muaj tib neeg lawm. Kuv lam thaij me ntsis tuaj rau nej ib tsoom mloog ib tsoom saib saum huab cua no saib es lwm zaus kuv muaj sij hawm no kuv mam mus thaij cov coob coob tuaj rau nej saib na. Taj laj mas peb lub taj laj no mas ua peb ceg mas coob tshaj plaws li. Peb ceg zos tuaj rau ua ke hauv no mas coob kawg li, npaum nkaus li uas txog tsiab peb caug es lawv ua npoo thiab na, tab sis mas hnub no kuv mus lig lig es thaij tsis tau, thaij tau tsawg tsawg xwb nej lam saib. Lwm zaus muaj sij hawm no mam thaij tau tuaj nej saib na. Noj qab nyob zoo nej sawv daws. Coob kawg, coob ua npej ua npaug li, coob tshaj plaws. Tam no twb lig zog neeg sib zog lawm thiab, tab mas haj yam coob tshaj no thiab ne. Tsaug zog lawm, tsis coob heev lawm. Muaj khoom ntau kawg. Tej khoom Hmoob li tej khoom no xwb, los ho thaij rau nej saib. Khoom coob tej no, coob kawg, tej no coob kawg, tau saib. Lawv muag khaub ncaws Hmoob ntau ntau. Cov tej khoom, coob kawg, coob kawg kawg. Khoom Hmoob xwb, coob kawg. Saib.